Hello guys, apni khan sob ke bi swagat kuri ase moi laga notun channel te aro notun video te. Apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Moi aji apni khan la osor te ekta video anibo ki apni khan moi ke sob manu bi moi ke bishi bhag toh moi ke jani na bi thakibo aro najana manu bi thakibo. Moi ke duita YouTube channel thakise, Ganpai Lambu koina thakise aro IMB Vlogs koina thakise. To IMB Vlogs wala te to YouTube channel monetize kuribo kowa time te step 2 na, step 1, 2, 3 thake na. To step 2 te ekta problem ulai jai na, step 2 complete kuribole naparai na, tate error ulai jaise. To etu la problem solve kuribole moi manu bichari ase, moi napara karne, moi etu la olop najani na thaka karne. Etu karne etu YouTube channel monetization laga step 2 complete kuribole aro etu la problem ulai ja to solve kuribole paribole manu khan thakise koile to Naga manu khan, apni khan moi la etu contact number moi di ase. Etu te apni khan morom pra moi ke call kurina, nohole moi ke WhatsApp te text kurina, apni khan moi ke ekta help kuri dibole apni khan ke request kuri ase. Aro ekta wala Ganpai Lambu koina thakise. Tate to apni khan sob bi jani thakibo aro bishi manu pra sai thakibo koina moi hope kuri ase. Funny videos khan enia bishi banai thakise moi, moi la friends khan logote. To tate 13K plus subscribers thakise. Etu to manu pra hack kuri loise, manu pra chor kuri loise koina moi etu la mon dukh kotha kole ahi ase. Etu karne moi etu la channel tu moi aro recover kuribole napare, aro etu moi wapas lobole napare. Etu karne etu Ganpai Lambu channel te kun manu pra Nagamese funny videos khan sai thakise, etu khan apni khan sob pra unsubscribe kuri rakhibi koina etu bi request kuri ase. Kile koile la out of state pra manu khan pra dhuri ase. Kile koile to manu khan laga hath te control ahi jaise na. To etu nimite apni khan modot aro apni khan laga support moi ke lagi ase ki etu la channel ase, moi notun channel khulina ase. Etu karne apni khan sob bi follow kurina apni khan moi ke khali sai nasai kena apni khan olop minutes loi kena moi la channel check out kuribi. Etu ase channel to. To apni khan tate jai na check out kurina manu khan ke share kuri dibi, family khan logote, friends khan logote share kuri dibi, aro subscribe kuri rakhina hodai apni khan moi ke support kuri dibi koina. Moi duita YouTube channel biya hoi ja, aro ekta to manu pra hack kuri loise, aro ekta to problem ulai na phasi na ase. Etu nimite moi etu duita bi biya hoi jaise, hara jaise koile to moi aro give up kuribole to mon nai, aro moi video nabanabo koise koile to moi ke etu ekta satisfy nai, moi mon khushi napai. Etu nimite moi video banabole to YouTube te apni khan ke moi content ani thakibole to moi bishi ekta mon di ase. Hole bi channel te eneka problem ulai jaise. Hole moi try kuribo koina moi eneka ekta notun channel khulina ase. Etu karne apni khan morom pra moi la channel jai na check out kurina moi ke eneka follow kuribi de koina etu apni khan ke koi di ase. Etu karne kiman manu pra saise, thank you so much. Aro moi hope kuri ase apni khan moi ke support kuribo koina. Apni khan bi hoshiar kurina thakibole nimite ekta koi di ase. Moi ke hack kura laga, moi la channel chor kuri dia laga Instagram ID to moi ena dikhai dibo ke. Apni khan sob etu sai lobi, Izar Malik koina ase. To etu la ID pra, etu la profile pra manu ke ekdam help kuribo nishina manu ke text kurina manu ke hack kurina bera ase. Kiman manu laga tai thani khai ase najane. Hoile bi apni khan bi hoshiar kuribi koina, YouTube, Facebook, etu khan kiman bi use kuri ase, apni khan sob pra social media te thaka khan apni khan sob pra bi hoshiar kuribi koina etu apni khan ke etu koi di ase, apni khan sob bi hoshiar kurina thakibo nimite. Moi hope kuri ase apni khan moi la dukh bujibo aro apni khan moi ke modot kuribo koina. Thank you so much for watching. Next videos khan bhal bhal anibole koshish kuribo.